Pura Goa Dalem Pingit ring wewidangan Desa Adat Pecatu, Kuta Selatan, majanten durung ketah kauningin krama. Goa sane katarka sampun wenten saking jaman prasejarah puniki, magenah ring tanah pribadi, nampek sareng Pura Dalem Pengleburan ring pesisi Labuansait, Pecatu. Pura puniki kamargiang upacara melaspas medem pedagingan, caru sigana sajeroning karya mamungkah ngenteg linggih, puja wali padudusan alit madasar caru manca sanak madurga. Upacara kapuput antuk Ida Pedanda Gede Jelantik Giri Santa Cita, Griya Buddha Jadi Tabanan, Ida Pedanda Gede Diksa Singarsa, Griya Babakan Cau Belayu Tabanan. Pamargin upacara taler karauhin Wakil Bupati Badung I Ketut Suyasa, Wakil Wali Kota Denpasar, Panglingsir Puri, Camat Kuta Selatan, wiadin uleman tiosan. Prawartaka karya Wayan Sudiarta kasarengin pamangku Putu Dedi Suhartawa nlatarang, upacara puniki kamargiang risampune sampun kauningayang ring angga Desa Pecatu, madasar antuk pawisik saha pawecanan saking Ida Pedanda wiadin pamangku. Upacara puniki wantah pinaka rasa suksmaning manah sapisanan cihna bakti majeng Ida Betara sane malinggih ring Pura Goa Dalem Pingit. Goa puniki magenah ring tebing kapur ring penepi tukad kapit antuk kalih campuhan. Goa puniki katarka paninggalan saking jaman prasejarah saha kantun kamanggehang daweg masa Kerajaan Bali. Nanging taler kaangkenin yening durung wenten babad wiadin sastra sane ngunggahang indik kawentenan goane puniki. Tumpang 11, irika kalinggihang satmaka lingga yoni sane kapolihang metu saking menawi Ida sane kapolih riki ring wewidangan goa puniki sane mangkin sampun kalinggihang irika ring Candi Tumpang 11. Nika satmaka sang sapasira ugi benjang pungkuran. Jagi rauh tangkil muspa iriki ring Pura Goa Dalem Pingit, menawita dados sampun Ida sang sane tangkil mriki muspa iriki ngayat bakti iriki ring ajeng Candi Tumpang 11. Pangrajeg karya I Gusti Lanang Bagus Oka nlatarang upacara pamlaspasan mendem pedagingan miwah caru sigana kamargiang sajeroning nyuciang wewidangan sawewengkon Pura Goa Dalem Pingit sane wau kabecikang sapisanan nglinggihang pralingga Ida Betara sane marupa lingga yoni. Wantah lingga cala, lingga sane kakaryanin, sane kapanggihin ring sawewengkoning wewidangan genah Pura Goa Dalem Pingit puniki. Dumadak-dumadik yasa kerti sane kamargiang antuk pangempon Pura Goa Dalem Pingit puniki nemoning sidaning don labda karya. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa ngangganin pamrintah rumasa bagia antuk kawentenan pura puniki pamekas marupa goa pinaka tetamian sane dahat mautama. Juga senantiasa akan ikut memberikan dukungan dan perhatian terhadap pelestarian dan keberlangsungan dari pelaksanaan kegiatan keagamaan yang dilaksanakan Pura Dalem Pingit yang ada di Labuansait, Desa Pecatu ini. Ya, berbagai hal kita akan lakukan, bahkan nantinya kami juga akan dukung bahwa dengan adanya ditemukan juga bahwa situs-situs benda-benda purbakala di sini, nah, itu artinya bahwa ini juga layak itu distatuskan ke depan. Bendesa Adat Pecatu Made Sumerta maosang malarapan antuk upacara puniki, anggannyane ngaptiang mangda kawentenan goa prasida katitenin becik. Sira ugi majanten prasida ngaturang sembah bakti ring pura sane wenten ring wewidangan Desa Adat Pecatu. Benjangan sapasira ugi sane jagi pedak tangkil mriki taler mangda sauninga taler niki indik kawentenan Priang Ida Betara sane sampun kaselehang taler sang sane ngwikanin mangda majanten indik genah taler niki titiang pastika sampun ring sajeroning titiang ngayah jagi nyarengin nyobiahang taler indik kawentenan nah Betara sane mriki niki. Dudonan pamargin upacara ring Pura Goa Dalem Pingit kadulurin antuk matur piuning daweg tanggal 23 Maret, kalanturang antuk nunas tirta pamuput, macaru manca sanak madurga, melaspas mendem pedagingan caru resigana, saha ring tanggal 4 April jagi kamargiang ngenteg linggih puja wali, nyatur rebah, nyenuk, ngingkup dasar caru manca sanak madurga. Puja wali ring pura puniki jagi kamargiang kantos rahina Soma tanggal 8 April, kalanturang antuk upacara nyegar gunung. Sufiatna, Bali TV.